Las leyes de migración querían imponerse y que no se cantara el México lindo y querido, pero más de 40.000 mexicanos vencían todas las barreras para que iniciara la fiesta, esa que tanto le gusta a la afición del Tri. Por todos los alrededores del estadio, arribaba la afición mexicana para el duelo contra Dinamarca en Phoenix. Las porras, cánticos y felicidad hacían olvidar por momentos la ley SB 1070. Y aparecían luchadores, grandes sombreros, bigotes y hasta se escuchaba la banda sinaloense. Hasta olvidarme para siempre de tu amor. También había donde echar ojo y esto al final se volvió más interesante que el deslucido empate a uno contra los daneses. Trasladaron el Ángel de la Independencia en un fanfest que recibía los casi 45.000 connacionales. Esto fue el inicio de año para el Tri y que a pesar del resultado no pudo apagar una gran fiesta. Enviado especial a Phoenix, score final, Carlos Córdoba.